barely 5 minutes Bye guys. Thank you, my darling. Engosi bethu nakasabulela. And now. Oh, Sana, it's my first time being live, guys, and I know go live when one do nimna. As much as one the local but go live and yes, I really don't know. Ndithetha nje kangaka ndine-story times soloko ndinithi like imikhosi here and there, but when it comes to live andiyazi uba kwenziwa ntoni. Iyawundinceda into yobana nina abantu baqala ukuba live ndixelele into yobana kwenziwa ntoni ku-live so that ndivele ndingene emxholweni. Iwigi clean, my love, thank you. Installed by yours truly. Go back as my friend yakho. I-vacation kaSana ihamba ngeyona ndlela engumangaliso. Andiyazi into enje. Andiyazi uba kanti kumnandi kangaka ukuzivisa kamnandi ngaphandle kwamadoda. Ngaphandle kwamadoda ngemali yakho. Mhlawumbe uzivise kamnandi ngemali yakho yokuvala amathanga. Yho, hayi nje inene. Ungathanga ngalo sesiyabhatala ngo? Uyabona nansi la vele ndiyifuna my friend. Yayibo? Ungayibizi yapha. Nansi yapha. Oh, abakuloo ndawo. Bachabi nje abenzi. Sisuka not noba sisuka, but ngoku right now sise waterfront. Sikwi-date nomhlobo wam. Just the two of us. Akho madoda. Please know that into yonke siyenzayo nale nkazana akho madoda involved. Asiyiyo loo ntlobo yamadoda, asiyiyo loo nto. So yonke into siyenzayo kuzawufuneka niyazi into yobana ziimali zethu. Ayomali yamadoda le esityapha imali yethu. Ndiyathemba uyandiva bathande ndithi kuwe nkazana iyabulisa intombi yemhlophe. Engosi bethu nana kuba bonke abantu bathi sibahle. Thank you so much. Nazi outfit zethu sizonenzele ukuthiji masesiphakama. Yena she went for black and white. Mna ke ngoba ndingumntu othanda inkosi yam ndasithi jize ngo-red and white. Caba nzima ndiyivalaza shem andilibali uFebruary. Please ndicela ubona my friend abantu xa beyolive kuthiwe double tap the screen ukuba kwenzela ukuthini. I really don't know. Ndicela nenze njalo nani bafasi nithi double tap the screen because wow anana wakudouble tap bakutheni. Thank you. Kazana ayo yamana. Hayi yethu hlole. Kamnandi niyasazi guys indlela yethu sihamba phambili. Amatshitshi wona singawo. Mandingathi sohlala singawo because sihlala singawo. Kodwa sihamba apha phambili ijeni yethu. Yaziwa nini. So aninokulike niyenze mistake yokuthi bafana basitye imali yamabhreja apho okanye sitye imali yamadoda. Ngangephathi kaMandela sana lwam. Yo, ayanisalike man. Wesiyaqala uba live ke sana mna ndiyazi uba le nto nana wabo live ngoba Noba kulayikhelwa ntoni? Clarkes 3.5k hayi bonina nyamthanda ke sana ninomntu vele nimthande niqala nje nombona. Tshomi yam kaloku bendithi ndiyolihlephula kuloo Disemba. Yabona thina kuDisemba ngoku bendithi ndiyolihlephula isixaxa samaxelegu oobhuti abadala bakwaBhaca bavele barilisa laa ngoma my friend. Bavele barilisa laa ngoma etshoyo ethi
zintombi zakwaBhaca sijonge likhulu kuni, sijongile nina into yobana nawuba ngumzekelo kwabalandelayo emva kwethu. Qhubekani niziphathe kakuhle. Ndaqomba lo asoze lo mfana bezolihlephula elikhekhe makakame kancinci ndamfaka kuphozi ke sami until further notice. Uba ngaba ke khomnye phule wakhupha ungomshuthi ndahlephula nyani next year because egqibeleni asizide sofa singamatshitshi kogqibela lona isent. Thank you Samkele. Oh, sikuthanda nathi ke sana Ncumo. Sikuthanda thina kuqala ke sana, sometimes ndosithandayo, sometimes ndosisapotayo. Ibonisa loo nto uba ubuntu nyhani ubukhona, umntu ngumntu ngabantu. Mna ke ndabathanda abantu abandisapotayo. Kazana umtshato kaloku ayingowethu sonke, asikwazi noba mna nomtshato ndikubekelwe nanguNkulunkulu. What if ndawuba untombi ekhaya? What if ndawududelwa? What if ndawuba yilaa ntombi ilawulayo, ndawuba yilaa ndodakazi ilawulayo umntakabawo ekhayeni andiyindawo? What if ndawuba yiloo ntombi? Into thetha ukuthi ndiyongena nayo engcwabeni elam ikhekhe? Ayikwazi. Egqibeleni lona ikhekhe lihle lizohlethulwa. Kade noba lihlethulwe nini xa kutheni, kodwa lona ikhekhe lizohlethulwa bethunana. Andifuni nolibhanqa mna nibe nithi hayi obam untombi ndoyifela na. Show me. Flip camera. Yeah. Abona basekho ngoku. Baxelela ngale nto yobutshitshi abacinga bafana ubutshitshi i-achievement. Hello follower. Thank you Asipento. Oh, enkosini bethunani. Enkosini ngicela ke sani bam laa mcimbi we-vacation ndandimthethe nani sisaqhuba nomhlobo amasikayeki, sisaqhuba no-my friend. Imali ayikapheli, imali yethu lothe yamadoda. Ewe, imali ayikapheli, so sisabhubhudla loo mali. So indim netshomi yam besiye out kwi-date, just the two of us. Ndithi mna ndifuna ukunixelela le nto yobutshitshi because ingathi ikhona i-misunderstanding ekhona apha phakathi kwethu, phakathi kwam nee-followers zam. Ninayo into yocinga bafana uba umntu uyongena nabo engcwabeni ubutshitshi bakhe, kanti that's not true. Umntu akazubhubha esesilt bethunana. Ndixoleleni kuloo ndawo. Kona kona ekugqibeleni kufuneke ikhekhe lihlethuliwe. Uba ngaba lihlethulelwe bani kanjani xa kutheni, leyo into ayinamsebenzi, asisazuyithini ngoku. Kodwa into endiyaziyo uba ngoku at my age ayikho indoda okanye awukho umfana, akekho umfana onoze ngoku kuthiwe undiqhathile. Akekho umfana onondiqhatha mna ngoku at my age. Ikhekhe lam xa ndilihlephula ndizolihlephula kuba kuthanda mna ndingaqhathwanga. Andisakho kwi-age yoqhathwa ngoku. That's what I'm trying to say. Andisakho kwi-age yoqhathwa ngoku. Noko if wayefike umfana ndiseno-15 years, ndiseno-16 years, ndandinotsho ndithi naku umfana efuna uzondiqhatha, but at this point of my life akekho umfana ngoku endinothi undiqhathile. As much as uba engandireyphanga then ndizivumele. As long ungeyogrape, oh Jesus, TikTok uzandisusa kule nqali. As long engandidlwengulanga then all is well. Akandiqhathanga loo mntu, ndizivumele, ibe sisivumelwano between mna naye. Kazana ndiphakame. Oh, asinayo ne-tripod nje, asina-tripod kufazi. But ke this is my OOTD shirt from Shein, sana lwam. Nalena is from Shein, and then anxiba i-formal pants enje nayo.
So ndingu-red and white Valentine. So itsho ke bafazi into ndenzela uba nani xa nindibona endleleni ze ningathi intombi emhlophe ungabulinga ubuhlephulo bobutshitshi ngena nabengcwabeni okanye iya nabemtshatweni. What if anditshati? What if anditshati ndizothini? Because umtshato ayingowethu sonke bethunana. Leyo into kufuneka siyazile, kufuneka nicacelwe kwinto yonke into yobana nothi sonke siwudalelwe umtshato. Umtshato asidalelwanga sonke. Bakhona abazotshata, bakhona abazodudelwa, bakhona abazoba ngontombi ekhaya. So asiyazi mna uba uNkulunkulu ndibekele ephi phakathi kwezi. Kungenzeka ngomso uthi uvuke sokuthiwa uNomayelo liphara, uvuke sokuthiwa uNomayelo udla iziyobisi, uvuke sokuthiwa uNomayelo nasi isikhumbu sakhe hambani uyofanisa ngoba ebeye egroove wanxila wayepapa amadoda azidalele, uyabo. So sendizama ukunixelela into yobana asilazi ingomso uba lisiphathele ntoni bafazi. So yona indaba yobutshitshi mayingabi ngathi yinto nanzi. Ewe yona yinto enanzi ngoba ke umntu uziphathe kakuhle wade wafika kule age, kodwa kunobhathi ekugqibeleni andiyinabo mna engcwabeni. Hayi mna andiyinabo engcwabeni, andiyiyo le nto bethi obam untombi ngiyoyihlela nabo. Ndizuzifela nabo bam. Obam buzothathwa ngumntu endimthandayo, obam buzothathwa ngumntu orayithi for ukundithatha.